lag Clubbed Up. Lagi heitir bara Clubbed Up og það fjalla bara fucking klubbin, skilur. Ég kíkti á klubbin. Kíkja á klubbin, bro. Clubbed Up. Fekk með nokkra svo. Ég var fucked up. Clubbed Up. Thoughts? Clubbed up. Já, ég clubbed up, clubbed up, clubbed up. Ég á klubbnum og ég fucked up, fucked up, fucked up. Ég á klubbnum og ég fucked up, fucked up, fucked up. Ég á klubbnum. Já, ég clubbed up, clubbed up, clubbed up. Pull up á klub, sagði það dög, tómis með mér, taka yfir. Pull up á klub, sagði það dög, one time, one time. Pull up á klub, one time, klub, klub, one time. Pull up á klub, one time, klub, klub, one time. Pull up á klub, one time, klub, klub, one time. Pull up á klub. One time, klub, klub, one time. Clubbed up, já ég clubbed up, clubbed up, clubbed up. Ég á klubbnum og ég fucked up, fucked up, fucked up. Ég heiti Brynjar Baksson, ég 22 ára gamall og ég lifi fyrir góðu grínið. Ég fæddur á Íslandi. Byrjaði í leikskóla í Breiðholtinu, bjóði í Bleikálum með þangað til ég var svona 7 ára eða kanni. Þá fór ég í korpusskóla og byrjaði hérna á korpusstöðum sem er hennar gamla hvíta hlaðan. Mikill félagsskapur. Já, ég ætla að mynda að segja að hann er svo mikill vinur, hann er svo búin að vera það frá því að hann var bara pingu lítill. Hann er gott að vera í kringum hann og hafa hann í kringum sig. Hann var alltaf svo óhræddur. Ég einu sinni reyndi að hræða hann þegar hann var lítill, það er ljótt að segja þetta en ég verð bara að láta að koma fram. Ég faldi mig af því hann fór bara og hann var bara, þú veist, í sínu, þú veist, það var bara gaman. Og ég hugsa, nú fel ég mig bara að læt krakkan fara bara að grenja. Þú veist, hann er alltaf hlaupinn frá mér. Og ég fel mig og fel mig og ég var honum svo leið að vera falinn. Svo ég gef mig fram og hélt að hann myndi náttúrulega hlaupa til mín. Þá horfði hann á mig, sneri sér við og fór í hináttina. Ég heiti Aron Kristín Jónasson. Ég úr Vesturbænum. Ef ekki bara byrja á því þegar Aron fæddist. Þannig að hann Aron Kristín fæddist 16. janúar 1995. Það er eiginlega svona stór dagur. Það var dagur sem að Súðavíkurflóðið var. Þegar ég lá upp í rúmi, þá svona já, alltaf sé ríður. En svo hringdi ég í hérna móðursystir Jónasar, semst ömmu systir Aron sem er ljósmóður. Og sagði að ég væri líklegast að koma upp eftir. Og það passaði að ég var komin hérna og hlustaði á 20 minútur yfir 12 fréttinnar. Þá var fyrsta frétt snjóflóðu sem hafði fallið á nóttina og fjöldi manns lést. Og eiginlega fæðingin sem átti sér stað 2 tímum síðar, hún var í þessu, ég var hlustandi á fréttir, það voru allir að tala þetta og mitt í öllu þessu þá fæddist Aron með miklum látum. Aron í sjálfu sér er bara ljúfasti strákur sem ég þekki og hann er alltaf mjög góður við alla og meinar alltaf vel. En svo er hann líka bara lítill krakki sem vill alltaf bara vera í nærbuxunum allan daginn heima hjá sér. Ég var á leikskóli með Drafnaborg með Lex Lout með tæpur okkur drengur. Ég var síðan með honum setna meir í Vesturbæskóla sem ég kynntist Begga, umboðsmannum okkar og besta vinum mínum. Aron þegar hann var lítill, hann var bara gjöra ólíkur öllum sko. Við hefur alltaf svona vilja synda á móti straumnum. Hann og Beggi voru alltaf bara á Ingólfstorgi, eru litlir. Við vorum oft úti bara til hérna 12 á kvöldin eitthvað. Guð má vita hvar allan daginn. Þetta lífið eitthvað snerist bara hjólabretti allan tíman. Og Graffa, ég var Big B, Graffaði það, hann var Big A. Og Snorri bróðar minn var Big S og alltaf að gera grína honum að það var Big Ass. Það hefur komið ekki ensku, skilur, það var Big Ass. Mér finnst ekki mega að líta framhjá því að maður þekkti Aron, þá var hann alltaf svona mjög popkultúr drefin, sko. Svona var mér svona alltaf svona sérstakann smekka á popkultúr og mikil Kanye maður og mikil Billionaire Boys Club maður og svona var með svona alveg svona vision hvernig hann ætlaði að verða bara frægur tólestumæður. Ég held að sé allt í lagi, held að Aron gangist alveg við því að maður segi það, að það var það sem hann langaði að verða, sko.
Hann var náttúrulega í tónlistarnámi eins og hinn börnin okkar og það kom fljótlega í ljós að tónlistarkennarinn var ekki alveg við hæfi, sko. Það var ekki nefandi. Ekki nefandi heldur og tónfræði var eitthvað tóm helvítis vitleysa. En hann er mjög músíkalskur og hann er svona, það var alltaf verið tónlist í honum. Já, ég æsku, ég get bætt við það. Ég æsku og maður mikil prakkari, sko, oft hjá skólastjórunum fyrir einhver svona gauralæti. Ég var stemmingsmaður, hef alltaf verið, mikil stemmingsmaður. Það er erfitt að lýsa Brynjari. Hann er ótrúlegur, svo það er bara erfitt að trúa sér til svona manneskja, basically. Bara góður við alla, ógeðslega fyndinn. Þú veist hvert orð sem kemur upp honum með grín. Einhverstaðar þegar ég er í sjöunda bekk, þá var kreppan. Þá missi pabbi vinnuna og flyði til Noregs. Í tíunda þá fyrir mamma út og þegar ég klára skólan, þá flytt ég út til Noregs. Síðan fór ég í Hagaskóla með Bekka, bara eftir Vesturbæskóla. Við fengum að vera saman í bekk, það var mjög gaman sko. Já maður, ég var nemendur að þar og var athyglisjúkur það líka eins og ég var á Vesturbæskóla. Ég einhvern veginn vildi fara í Vestló út af því að bæði Andrea og Jónas Óli lærði Vestló og líka mamma. Ég mitt var langað að tjá mig einhvern veginn, þannig ég fór í 12.0 með hérna Agli og Nökkva. Ég fór í viðtal á þeim og stóð mig svona mæta vel, þannig að ég fór í 12.0 með þeim sem stofnaði áttuna og það var bara öðruvísi einhvern veginn. Maður var bara í fimmta bekk í Vestló eitthvað að fíblast þannig með einhverjum eldri gaurum og gera eitthvað fucking skrítið content. Þetta var ekkert sérlega gott hjá okkur, sko. Það er ekki hlaupa að því einhvern veginn, mætir nýtt land, maður kann ekki málið. Það var svo mikið að vera hjá hana hérna, miðað við að fara allt inn til Noregs og vera bara ekkert svona með vini og allt þetta. Ég held þannig að ég var sessionautur með einum strák út í Noregi. Og þetta var bara, ég var bara nýbyrjur í skólum, ég þekkti ekki neinn annað, skilur, ég sest bara hlýðin á svona strák, skilur, og við bóndum bara ágætisfellar. Við erum bara að bónda þannig yfir einhverja þrjár vikur og hann er mikill fótbolta áhuga maður. Við erum bara að fellast. Þangað til einn daginn í samfélagsfræði eitthvað, við erum að hitta eitt kennara í fyrst skipti, hann hefur verið eitthvað í ykkur leyfi eða eitthvað. Og hún lætur okkur að fara í nafnaleik þar sem við áttum að kynna sessunni þeirra okkur. Það er komið að mér og ég stend upp og ég segi ég likes football og þá horfir hann svona á mig og segi no, she, I'm a girl og ég bara svona, býrja bara roðna, horfa á hann bara, what, skilur, hvað þetta segir? Hann bara, yeah, og ég svona, þykist bara eins og ég að rugglast eitthvað og segi bara svona, ok, yeah, of course, eitthvað, so, ég hí að kalla aftur hí og þá dregur hún línu í sandinn sko og segir no, stendur upp úr sætinu sinu og lítur svo í kringum sem segir I am a girl, ok, I am a girl. En no hard feelings, við vorum alveg ágætis fellarann yfir þessu önn sem við bjóðum hún var ekkert eitthvað meistari aldarinnar sko. Málega maður er búin að vera allt í líf hérna að velja sér vinni, skilur. Þannig þurfti maður bara að grípa whatever you can get, sko, bara sure, eitthvað til að chilla með whatever, bara entertain me, please. Það voru bara allir við innan að segja bara besta tímabil lífsins, brjálega að gera félagslífinu í verslunarskólanum og allt svoleiðis, þannig að hann bara herði, syns að ég þarf bara að koma heim og fara í Vestló. Ég sagði bara, veist, ef þetta er að fara að koma, ef þetta gets down to being physical, sko, þá bara þurfi að fucking draga mig nú. Ég var bara búin að ákveða, ég var ekki að fara aftur út, mér fannst það bara að vera torture. Einu sem ég gerði allan daginn, ég bara kom heim, byrja að spila töluleiki, spila bara áfram the note, maður bara tók zombie-gönguna í skólan, bara já, ég flúði til Íslands og mamma og pabbi sagði bara, já, ok, þú veistu, það var ekkert að fara að þvinga mig, skilur. Og við vorum ansileið yfir því, mamma og pabbi. Það var svo lítið að vera. Við vorum ansið þung fyrst eftir hann fór heim. Þá flutti ég inn til systur minnar og byrjaði í Vestló. Er þetta vá, smá meira autotunina? Það er wow, róm okkur niður, ég kunum alveg smá að syngja. Vestló var super litt, sko, það verður ekkert að segja neitt annað, sko. Það var alltaf góð tilbreyting frá því að við varum til Noregi, skilur við einhverju edru karaoke kvöldinu og bara einhverjum norskum krökkum. Við Aron ákváðum þá athyglissjúkir og við semst ákváðum að fara í formannsviðtal fyrir 12.00 og þar sko kemur svona saga mín og Arons saminast í að Binni kemur í rauninni inn, sko. Þá mæti ég viðtal til ykkar, það gengur bara fínt, alltaf var nógu fínt til að ég komst hann inn. Og við vorum alltaf bara heillaðir af þessum náunga, skilurðu. Ekki nóg með það að hann sé bara eitthvað svona sjúka grínisti. Þá er hann líka fucking bara klassískur song and dance man. Já, og við sem tökum hann, ég og Aron, tökum Brynjar inn í 12.00 nefndin okkar.
Já, við gerum hann eitthvað gott hefni í tólun og rúlaði vakt. Og fengum svona smá smekk af því að vera svona D-celebrity á Íslandi. Hún er ekki single, en hún er solo, lítil og böst. Hvernig kynnti sig strákunum? Sko mín kynni af Aron og Binna eru eflaust í 12.0. 12.0 á sinni tíma, þegar ég var á fyrsta ári í menntaskóla. Þegar þeir eru í 12.0 í Oslo. Hérna í sama stelpa. Ég var mikill efristjættar og hérna og 12.0 fan, sko. Þetta er sama stelpa, sama stelpa. Er þetta sama stelpa, sama stelpa. Og ég hugsaði bara hvaða gaur er þetta, djúðar hann ógeðslega fyndin. Í raun og veru þekkti það ekki neitt. En það var alltaf svona spenna fyrir 12.0 þættinum, sko. Og ég, þú veist, var örgulega bara hvað skoðið nefn báðum, skiljið. Og það var þarna, voru nokkur mánuðir þar sem að Brynjar var svona flavor of the month, nokkur mánuðir röð, sko, finnast þetta gaurinn í Vestló, sko. Þetta lag er hennar sama stelpa sem ég og Aron gerðum, það sló í gegn og varð skrekkslæð. Þú veist, það er bara 12.00, það er ykkur létt brjálaðið þar í gegn. Þú veist, ég er alveg minningar á þeim hérna í þessum sófa að taka upp eitthvað myndbandi í 12.00 og þú veist, setja reikskinnirann í gangi þannig niður að þið vorum eitthvað reikvel saman í baði að taka upp eitthvað myndband. Þú veist, maður fekk svo mikla útrúsana fyrir svona efnið sköpunargleði, maður svona lærði aðeins bara svona skapa skilur og svona búa til eitthvað efni skilur, verið ekki alltaf konsumer eitthvað en bara. Málið er yfirvöldin í Vestló að alltaf svona bara dispæsa eða allt sem að myndi geta kallast distraction frá náminu. Þau hafa aldrei, þú veist, séð það sem eitthvað geti mögulega verið eitthvað jákvætt. Þeir eru reknir fyrir að drekka hann í kjallarnum. Bannar frá fyrirtíðum, þá heldum við bara áfram Rogue með 12.0. Það býr innra með honum algjör uppreisna seggur. Eins og bara þetta Vestló dæmi, náttúrulega öll fjölskyldan á tauginni, skilur við, og hann bara búin að þú veist, gera eitthvað bull, hann brinnir alltaf báðið. Einmitt, við sögum bara sliti við alla skólastjórnina, vorum við bífið við alla stjórnina líka. Og við vorum í bífið við alla þarna, skilur við, við löbbum bara svona skilur við, vorum bara fucking, ok, bara, þú veist. Við þurftum bara að tjá okkur, vorum bara hróka fullir, vorum bara okkur ekotrippi. Síðan, þú veist, fekk maður höggja hann eitthvað að vera Reginn og Vestló. Það er ekki alltaf þannig að lífi gangi eins og maður vill. Og Aron fékk svoleiðis að reyna það þegar hann tók ranga ákvörðun þegar hann var síðast árin í Vestló. Var ásamt nokkrum staðina því að hafa svindlað í prófi og rekinn úr skóla. Við erum reknir fyrir að svindla. Það er ég, Aron Kristinn og handfylla góðum mönnum. Auðvitað er þetta eitthvað sem átt ekki að gera og það vita það allir, sko. Við allavega, þegar iPhone er konsert að tekja upp slow motion þá tókum við upp, þú varum kannski bara við kennarann, skilur nált kennarann og vorum, heldum bara símanum vera og höfum hann bara á rekord að kennarann lokaði sinn, svo fórum við í tölvuna, settum við bara alveg í slow motion, gáttum að sé hvað passur þetta var og þá lokaði okkur inn í tölvuna, stálum lokaprófunum og oft bara svörunum frá kennarannum með, sko að við. Ég er ekkert stoltur að þessi dag, skilur, ég bara sé hvernig það var. Við stöndum að gramsa eftir þessum prófum bara úst, tölvupostum okkar, skilur. Svo svona persónlegt, það var líka ástæðan fyrir að margir voru svona triggered. Fyrst áttu bara kæra okkur, skilur, og bara brjálum. Það sem að er spurning þegar svona kemur, hvernig stendurðu upp úr svona dæmi? Og erum allir bara eitthvað, það var bara þunglindis tímabil, skilur, það var bara, ég er náttúrulega mömmu strákur alveg í gegn, og náttúrulega þú er ekki að bregðast mömmunni, en ég man sko, ég hringi systir mína og hún svarar, ég segi hæ, hún segir hæ, er hvað að? Ég gæði, enni, hún er gæði, hvað? Ég gæði, það er ekkert að, ég ætla bara að tjekka hvað þú værir. Já, ok, ég er í vinnunni. Ég gæði, ok, ég tala bara við þú kemur heim. Hvað er að? Er það eitthvað með skólan? Vinnuna? Skólinn? Hvað á máli? Varstu rekinn? Brynjar? Það er sem sagt 30. ágúst, klukkan er 8.58. Við byrjum að spila til 7 mínútur. Við erum fyrir að spila í Vestló. Vestló, maður, King Vestló, comeback season. Já, herru, hérna. Síðast við fórum inn í hann skóla, þá vorum við í stríði. Það var boðið upp á sálfræðin eða þegar. Við syns að vorum alltaf í einhverju gulli í Vestló, eitthvað. Þykist verið stærri, vorum að gera einhverjum þætti í 12.0 og
Ég veit ekki. En gátu ekki að losa sig við okkur. Nei. Þeir mættir aftur. Mættir aftur og það er miklu meiri kraftur. Ef þau eru eitthvað bury the hatchet og fá okkur inn í korterinu og spila á busaballinu og eitthvað. Eða veist, squash the beef. Já maður, því mér til að squasha það maður. Engi sem að stoppar okkur svo ég gef í hljósrað og level tek á loft upp í skýinn. Sem er frábær skóli. Ég tók 8 áfanga í fjarnámið hana seinustu önnina og kláraði að útskrifaðist á hérna einum degi á undan veslingum sem var mjög hérna fyndið sko. Ég fór í MK, var í MK restan af skólaugum mínu og útskrifaðist þar á réttum tíma. Eins og Tatu segir, við höldum áfram skóli, bara we gotta roll with the punches. Síðan alltaf, þú veist, eftir að maður rekin úr skóla, það var klárlega spark í rassinn. Þú veist, það var svona moment þar sem maður gat ákveðið, skilur, ok, þú veist, er ég að fara, þú veist, maður var svona á krossgötum, skilur, annars hvort er ég bara að fara að rífa mig í gangi, eða ekki, skilur. En ég fór bara strax og ég kláraði, þá fór ég í tölvunarfræði með Sindra. Fannst það bara við hæfið, skilur, ég myndi halda áfram að læra hakkarann, sko, og alltaf á þessum tíma líka sögðu öllum að við höfum bara hakkað, skilur, bara við brutumst bara inn í, hú veist, we bypassed the mainframe. Einhver hluta vegna vildi ég vera kíróprentor. Hnikkjari þannig að... Hann sagði bara, já, þú veist, það er allir bara eitthvað í símanum og þú veist, eftir bara 5 eða 10 ár, þá er allir bara, konum við bara krippi. Og ég var bara, ok, já, þú veist, þannig að vera bara brjálega að gera ef kýraplátum. En þannig að Aron flutti til, sko, Bournemouth í Englandi. Rattaði einhvern veginn til Bournemouth á Englandi, það sem ég byrjaði í kýropraktornámi hér, 2016. Bokki steikt, þú veist, þegar maður spáði svona. Hvað var ég að gera kýropraktor í Englandi? Ég spurði um oftaði. Það er svo fokkist steikt, sko, en ég hugsaði bara að ég... Þetta er 6 ára nám, sko. Já, ok, þetta er fokkist 6 ára nám, kostaði marga miljónir. Og alltaf að vera úti, bara hvað þarf að búa þannig að læra þetta? Í Bournemouth, sko. Og hvað þarf að koma heim svo bara? Já, bara eitthvað hnykki eitthvað fólk. Síðan bara vaknaði einn morgun eða eitthvað bara... Og hugsaði bara, hvað fokkanum er ég að gera hérna? Eða, þú veist, mér langar ekki að fara í skólan. Mamma, þetta er bara ekkert fyrir mig. Ég held ég sé bara hættur. Og það er betra að viðurkenna hvað manni mistekst með heldur en að halda áfram í einhverju sem að bara til að þóknast öðru. Þannig að ég hérna flutti aftur heim í nóvember 2016 nóvember, þá flutti ég aftur heim eftir að bara verið úti hana frá ágúst eða. Þá langaði mér rosalega, þá ákvaði ég einhvern veginn að mér langaði bara að vera pops hérna. Ég labbaði upp til hérna pabba og Jónas Óla og þetta var eiginlega bara svona vika eftir að ég var kominn heim og ég fór upp til pabba og Jónas Óla og sagði mér langar bara að vera pops hérna. Fór að vinna á fullu út í KR á meðan ég var basically alltaf eitthvað að reyna að semja einhverju tónlist einn skilur. Ég kynntist Ratio aðeins betur. Ég heiti Bjarki. Ég heiti Teitur og hérna við erum Ratio, við sem sagt, erum pródúsernir á Juice Menu plötunni með Club Derp. Ég man bara eftir því að Aron kom til mín í einhverjum matabóði og sagðist þér að fíla það, dótið sem við vorum að gera og saknaði þess að gefa út tónlist sjálfur úr Verslu þegar hann og Brynjar voru í 12.0. Já, við vorum með bara fullt af einhverjum R&B beats fyrir Guðrunu sem að, þú veist, sem vantaði einhver til að hoppa á og buðum Aron upp í stúdíó og hérna bara kíkti til okkar og við vorum komin með þú veist, einu sem ég vil, hérna, gömlu útgáfuna því. Þú ert að eina sem ég vil. Þú ert að eina sem ég langa í. Þú ert að eina sem ég vil, baby. Þú ert að eina sem ég langa í. Við erum bara að eiga, við erum með jólun. Við erum með Dórhjölu með, það er bara að ferða það. Það er random challenge dagsins, það er að príla hann upp. Og Club Derp the movie er núna og orðið eitthvað svona
Jackass, dæmi. Svo einhvern veginn bara mann ég eftir að fyrir svona kannski ári, eina hálfari, þá kom hann þetta til mín, þá var hann búinn að taka upp lag. Og bara eitthvað, Óli, Óli, Gaur, þú voru að koma, sko. Þú voru að hlusta á þetta, sko, hérna með lag. Og hann bara eitthvað setti eitthvað headfan á mig og leið mér hlusta á lag sem var bara hann að syngja get svona R&B, rólegt, get þetta vibe. Og það er svona fyrsta skipt sem ég heyrði hann bara syngja svona einhvern veginn frá hjartanu og ég er nóti og táraðist þegar ég var búinn að hlusta á það, sko. Þú ert það eina sem ég vil. Bauta hérna súkkulegaköku eins konar. Þessi hérna sæti kalli, ég held að þetta sé nammi kaka. Og það er þetta bara jarðabráni. Come on, man. Já, þetta er basically bara eitt af öllu, sko. Ég tók bara alla kökunar, ákvað að fara með upp á herbyggi. Kannski á eftir, ef maður detti í múi til eitthvað mönns. Það var bara, þú veist, gott búið að plugga þig, sko. Eftir að plati kom út og við fórum að leita, þú veist, eða fórum eiginlega bara að hugsa hvort við ættum eitthvað meira til að fylgja eftir, þú veist, áður en við farum að byrja einhver nýju stöfi, þá fundum við þetta gamla lag og hérna, okkur datt bara í huga, þú veist, spæsa aðeins upp á bítið og, þú veist, gera aðeins meira dirty og meira í takt við Juice Menu. Og hérna, já, það var það sem þessi bassalína var til og bættum við versunum, þú veist, fengum Brynjar til að taka upp þetta iconic fucking killer verse. Já. Sko, ég held að visionið hjá okkur öllum hafi verið allt öðruvísi þegar við byrjuðum, sko. Það var, fyrir það sem ekki vita, þá er Aron mjög mikill áhugamaður svona 2008 R&B tónlist. Kom inn og vildi verða þannig, sko. Hann vildi koma aftur með þetta frikador R&B swag inn í leikinn, sko. En svo einhvern veginn þegar Brynjar kemur inn í hópinn, sko. Já, kom einhvern veginn bara aðeins önnur orka, sko, þú veist. Bara í staðan fyrir að vera, þú veist, að textarnir þurfti að vera eitthvað, þú veist, deep og eitthvað góðir, skilur, þá fórum við bara alveg í hin, þannig að bara, þú veist, fuck it, skilur, bara, þetta er bara skemmtilegt. Pældi, við erum ekki búin að gefa út að lag. Við erum að spila í Vestmannum og það kunnu all texta við þetta lag, við erum ekki búin að gefa út. Fylgist ekki með hvað aðri tala Púla upp í bíl sem mér er sama Beggi að setja samband við mig og sagði mér að þá langaði að gera tónlistarmyndband við þetta lag. Mér varst bara mjög gott lag og þú veist, það er mjög oft þannig þegar ég hitti einhvern alltaf að gera tónlistarmyndband með honum og hann er með einhverja frekar góða hugmyndum og hvað hann vill gera, sko. En Binni var bara eitthvað að gerum bara eitthvað sexy, ég sé bara eitthvað smá fjólublátt fyrir mér. Þegar ég var eitthvað, ok, eitthvað. Mér langaði að búið til eitthvað semisögu, þú veist. En samt bara að gera eitthvað geðið skemmtilegt. Og John & Juice bakkaði okkur bara upp í þessu. Voru bara eitthvað að gera það sem við viljið og við fáum Tjarnagötuna til að hjálpa okkur með það. Og það var bara að gegja, sko. Við elskum báðir Aron Khan og vitum alveg að hann er svona einn af stærstu poppurum, bara ef ekki stærsta poppstjarna landsins, sko. Þegar hérna eina sem ég vil var orðið bara nokkuð klárt, sko, þá hugsum við bara af hverju ekki að fá hann inn á þetta, skiljum við. Þetta er algjörlega í takt við, þú veist, hans ratsvið og bara hann mun killa þetta, skiljum við. Ekki fara heim, þú veist, ég fer aldrei heyri ekki þeim Crowdsurfa á bara, ég veit hvað þú vilt, þú ert ekki að segja mér Ég heyri ekki neinum aðeins nema þér, nema þér Ekki fara heim, þú veist ég fer aldrei heyri ekki þeim Grátsörfa á bari, ég veit að þú veist þart ekki að segja mér Ég heyri ekki neinum aðeins nema þér, nema þér Þú ert það eina sem ég vil Þú ert það eina sem ég vil Þú ert það eina sem ég vil
síðan fórum bara litli hlutir að rúlla og áður en vissum að vorum við konum með, þú veist, einhvern svona grunn af C3PO og grunn af, þú veist, eiginlega litla homi. Og... Þú veist, bara eins og litli homi, það er svo til, sko, 18 mínútna útgáfa af því lagi, þar sem að Brynjar var bara búin að vera að freestyla á mæknum í 18 mínútur, sko. Litli homi, menn. Við erum sem sagt að fara að spila á Egilsstöðum kvöld. Við ætlum að fara á Fáskrúðsfjörð og Hákon í Húrra sagði okkur að fara þangað. Komið með okkur á Fáskrúðsfjörð. Ok, fyrsti svona thoughts, hvað er að konu? Fyrsti thoughts, hvað er að konu? Líðið þá mér myndarlegu flexa honum eins og skattgrip. Lítið homi öfunda með því að ég á allt skartið. Lilli, lilli homi, sagði Billy Story, hvar er party? Lilli homi, langaði að gera eitthvað fucking nasty. Ég sagði na-na, lilli homi, við elskum bara að gera party. Og ég og Bjarki voru bara, þú veist, hvernig ósköpun með að ná að stytta þetta niður í eitthvað lag sem fólk nefnir að hlusta á. 4 mínútur, sko. Þú veist, það er að stytta lagið 14 mínútur, sko. Það er alveg meir en að segja það, sko. Lilli homi veit að það er að koma vetur. Er að veit líka vel að það... Hver, vodka í magic? Veist hvað, Karla? Hva? Hvað er með það? Þú veist hvað að kalla það? Magic? Magic. Þú getur sagt eitthvað, vodka magic, þú veist það heitir eitthvað, drikkurinn heitir eitthvað. Slake bensín. Varstu henni að skrifa henni í notes, það? Lilli, lilli homi, komdu mín að vildi gera smá fyrir. Ég held að það hafi bara verið, þú veist, hann er með svo mikla hæfileika og svo þegar hann nú Brynjar einhvern veginn ákvaði svolítið að fara saman í þetta, bara small eitthvað. Beint eftir lokaprófi núna bara í maí þá vorum við heldur svolítið bara sattir af skólanum og vorum mjög graðir í að fara inn sumari með eitthvað svona gott fuck it project, sko. Þannig að við settum til bara niður í stúdíónu ratio og bara heyrðu klárum síðhýpu og klárum drygtir í drygg, klárum dansastelpu. Ég tók upp Delhi, litli homie var bara klára. Þetta við gáum út plötuna 16. júní, það stendur hann hafi komið inn á Spotify 14. júní, það er bara Lífasa. Hann kom út 16. júní. Það hitt á góðan dag, þetta var laugardagur, þú veist, var eitthvað gott veður, Ísland var að gera jafntefli á Argentínu og platan kom út. Síðan bara eitthvað kem ég heim og við förum eitthvað snáðast, ég Brynjar og Birnir. Fórum hann í sportsdirekt og hann eitthvað, heyrðu, nenni að taka drikk á hérna solstisettinu mínu. Og við bara eitthvað, já, safe. Síðan einhvern veginn kom huginn líka þess að bara eitthvað, hérna, vil ekki taka á setnu mínu? Kemur Karin eitthvað, vil ekki taka lag á setnu mínu? Síðan bara Jói í lokin bara eitthvað, eitthvað, ég er bara að taka hérna klöppt upp á setnu mínu. Já, það bara fór þannig vel að við tókum 4 set á solstis beint viku eftir að maður búin að gefa út. Þetta var svo surrealist. Ratio. Drygg, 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 getur mér anna, drygg, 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 getur mér anna. Og þessi sprenging svona í kjölfarið, að maður eiginlega bara vissi ekki hvað hann á sér stóð veðri bara. Getur mér anna, drygg, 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 getur mér anna. Við vorum búin að hugsa lengi hvort það verið mögulegt að halda eitthvað útgáfparti á, þú veist, í rauninni eina heila klúbnum. Þannig að við vildum gert mikið halda útgáfparti á B5 og Jónas Óli sem að tala við Binna dyravörð og... Einhvern veginn sagði ég bara já, heyrðu við rettum því bara og ég er náttúrulega bjóst ekkert við neinu, sko. Sjálft að sé ég að marka inn á B5 á einu tímapunkti. Ég kom að það held ég 10 mínútur í aðeins og seint og það var bara röð. Út af þessu. Síðan bara, þú veist, eftir 3 vikur eða eitthvað, voru bara komin í 65.000 manns, þú veist, skráði sem monthly listeners, skilur. Drykk var töluvert hægara
það var rauninni það hægt og það er eiginlega ekki hægt að dansa með það. Já, ég man eftir því að við sátum hérna allir saman, þú veist, Aron og Brynjar voru hérna með okkur að tala þetta, bara hvað þetta væri eitthvað grillað. Brynjar sagði eitthvað, já, prófa að hraða þessu, það er það eitthvað. Prófum að hraða þessu aðeins og eitthvað svona, já, ok, þetta er næst betra, eitthvað, þetta er næst. Getum við ekki fara aðeins hraða samt eða eitthvað, hækkaðum þetta aðeins meira. Og svo vorum við komnir upp í bara 150 bpm og þá einhvern veginn var þetta orðið bara það að víra að við vorum allir að bara að missa vitið, sko. Stærsta innkoma í íslensku tónlistarlífi sem ég hef nokkuð að segja. Við vorum bara að spila þjóðhátíð bara eitthvað einum og hálfum mánuði eftir að við vorum búin að gefa út á stóra sviðinu. Þetta er bara rugl, skilur. Og ein af öllu og innipúkina, þú veist. Við vorum verið einu sem tóku heilu þrenninu, sko. Club Dub, þetta er mental, sko. Þú veist, þetta sem er þetta all about, sko. Bara að fucking klubba og fucking gafa, sko. Þannig að ég var sett í listaháskólum á mínu þriða ári á Sviðsjöfundabraut og er að gera lokaverkefni sem heitir Vatni gott og ég er með nokkra dansara og leikara en mér finnst ég vanta smá einhvern með mér í þetta sem er smá svona wildcard og þá talaði við Brynjar. Hann reyndi sannarlega að vera wildcard sko því að hann stundum var sýning og hann kom ekki. Þá var það allt í lagi sko. Mér fannst það bara frábært sko. Það er bara svona gott brot í hvernig karakter hann er. Hann er svona fullkomlega þannig ófyrirsýnalegur og maður veit ekkert upp á hverju hann tekur næst. Eins og við sjáum kannski að var ég að fá mig nose job. Ég veit ekki neitt sem hefur farið í nose job. En reyndar á kannski veit maður einhvern á þess að maður viti alltaf að fara í nose job út á vanlega er fólk ekkert eitthvað það að tala opinskátt það út að ég veit ekki varlega finnst fólkið það bara vandralegt eitthvað. Ég veit ekki, okkur er lítið að það gerir alltaf ekki mikið tabú eitthvað. Rúlega út að fólkið kannski finnst þér svo að það er feila eða það náði ekki að vera nógu sátt með sjálfa sig eitthvað. Eins og alltaf er að preacha. Við erum að fara núna bara eftir smá, bara leið varum búin að taka þetta upp, erum frá að gönni upp í Hörpu og við erum frá að spila þar á balli, busaballi, huge event. Hvar er partí, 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 hvar er partí. Þú veist, rapp er búið þessu ótrúlega vinsælt. Það var bara svona tímasvipnál hvernig eitthvað myndi koma og taka erinni við. Mér finnst nauðsynlegt að markaðurinn rýbrandi sig og þú getur bara séð að til dæmis bara með Club Dub er að koma upp og eru massa vinsælir. Og ég gaf þess eitthvað sérstakann gaum fyrst og ég fattaði ekki eins og þetta væri plata. Ég hélt að þetta væri bara eitthvað, þú veist, bara gaur í grafískri hönnun eitthvað að leika sér eða eitthvað, ég bara, þú veist. Það sést obviously bara að fólki langar ekki mikið í bara partytónlist, þú veist, það nennir ekki að vera eitthvað að láta grafa eitthvað djúpt úr í sig, skilur. En, býttu, syngur Aron vel? Það snýst ekkert það. Tónlist í dag snýst í raun og vera ekkert hvort þú getir farið og sungið Ave Maria eða þjóðsöngin heldur. Lætur þér þá sem að taka móti, lætur þú, líður þeim vel? Verða þeir fyrir einhverjum hughrifum? Þetta er bara ógeðslega skemmtileg lög líka, skilur. Þetta er bara frekar basic, þetta er bara ógeðslega fyndið fyrst og fremst. Og þetta er mjög svona innlegt, en ekki væmið, skilur. Sem svona skemmtun eða entertainment, eins og við segjum á engilsaksneskunni, þá er Club Dub einhvern veginn bara svona hápunktur stemningarinnar sko, og gýrunarinnar. Þegar ég byrjaði að sjá live showinu þeirra líka, þá byrjaði mér að finnast þetta sko miklu meir en tónlist. Þá byrjaði maður bara að sjá einhverja sko stórkostlega pepp veislu. Þetta er náttúrulega bara svo skemmtilegt. Þú veist, ástæðan fyrir að þessu er að ganga vel sko, er að það vantaði bara svona feel good, þú veist, auðvelt að taka móti í dæmi sko. Þessi stefna, þessi danstónlist sko, bara svona pjúra partí tónlist. Þetta er bara klúbba tónlist, þú veist, þú ert mættur hana til þess að vera á klúbnum. Hérðu, lag, Club Up, lag heitir bara Club Up og það fjallar bara fucking klúbbin, skilur. Ég kíkti á klúbbin, bruh,
clubbed up. Fekk með nokkra svo. Ég var fucked up. Nokkri gerir þetta í svona young internet type of vibe. Og ég var eitthvað að pröfa að vipa yfir þetta young internet beat sem að strákanir sendi. Það verið sýn. Og mér fannst það alveg vera mjög wavy. Það vantar bara eitthvað smá Það vantar svo smá bassa, ég kann ekki að lýsa í þetta lag til að láta það klikka, sko. Thoughts? Já, maður, og síðan skrifa ég bara eitthvað clubbed up, fucked up, eitthvað, þú veist. Og þetta var sko 24. mæ. Og, þú veist, platan var tilbúin 4. júní, eitthvað. Þannig að þú veist, við gerðum þetta bara instantly, sko. Clubbed up var til þegar strákarnir komu til okkar og hérna þeir vildu fá eitt svona lag bara klúbbinn. Sko, við vorum konum með hvað afbrýðsama, litla homie, Delli, drikk og C3PO. Platan var ready, sko. Við ætluðum bara var ready þá. Ætluðum að gefa á plötuna eins og hún var. Já, það var bara án Clubbed Up, sko. Já. Ég sá að þú varst að hæla Clubbed Up. Já, þeir eru með þetta. Veistu, þeir sögðu það líka það sama daginn að Clubbed Up. Ég er á klúbnum. Þetta kom bara fyrir tilhugun, þú veist þessu að þetta hafi verið síðasta lagi sem þeir unnu í þeirri sesjón og þeir horfðu bara á kornanum og spurðu kornanum, getur hvaða monster er þetta sem við vorum að skapa? Sendir Aron mér einhver skilaboð og hann segir, tjekka hérna á hérna Clubbed Up laginu maður eitthvað. Og ég var bara eitthvað, ok, þetta verður eitthvað. Og svo kemur þetta út og ég finna bara strax að ég er að spila helgina bara, þetta kemur út og svo er ég að spila bara helgina. Að þú veist, ég hef í rauninni, held ég aldrei, þú veist, orðið vitni að því að vera beðin jafn oft eitthvað lag. Bara á einu kvöldi, bara á B5, sko. Þú veist, ég er búin að DJ það síðan 2006 í bænum, sko. Þú verður að hreyfa þig, er ekki orðið svolítið þreita bara að tala og tala shit. Þú verður bara að gera þig. Clap, clap, já ég er clap, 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 clap. Ég er á klubnum og ég er fucked up, fucked up, fucked up. Ég er á klubnum og ég er fucked up, fucked up, fucked up. Ég er á klubnum og ég er clubbed up, clubbed up, clubbed up. Psych the dub er bara have a good time, sko. Bara, þú veist að einhvern veginn, ekki vera að pæla mikið í aðstæðnum, heldur bara að vera með það markmiði að þú skemmta þeir, skiljum. One time, pull up á klub, one time, klub. Clubbed Up lagið sjálft er dálítið skemmtilegt af því að þeir eru að vinna með svo miklu kontrasta strákanir. Línur sem eru varla sungnar eða varla rappaðar. Bara pull up á klub. Þannig meira bara tilkynna. Fyrst að það er mjög létt að syngja með því. Og þetta eru mjög catchy línur, Binni er mjög lunginn með þetta. Sko, kontrastið þarna móti er síðan náttúrulega þegar Aron er að syngja fyrirlagið og er að endurtaka bara ótrúlega oft bara, veist, bara eitthvað clubbed up, bara eitthvað clubbed up, clubbed, veist, hann er að syngja bara eitthvað svona R&B línur. Mér eru alveg til því fyndnar, en hann gerir það svona hátt sem er svona solid, sko, hann er mjög staðfastur. Þú veist, átti aldrei að verða eitthvað lít. Singulið á þessari plötu, það var algjört auka lag, sko. Kom inn alveg síðar, sko. Okkur fannst það allir feitt og skemmtilegt. Ég held að strákarnir geti tekið þetta ennþá lengra og farið til útlanda. Ég veit að það er stefna hátt, sko. Og hérna, þú veist, já, ég sé alveg fyrir mér að þið geti alveg komist land, sko, ég meina. Þeir eru með star power, þeir eru með og produkt og svo er spurning um að eitt vídeó verði væral. Ég held að Clubbed Up hafaleg forsendu til þess að leita út fyrir landsteinina. Ég held að þeir muni alveg geta kveikt veist, í evrópskum ungmennum. Þú veist, mér finnst alltaf að geggja að þeir myndu kýla á það og reyna það. Ég held að Clubbed Up sé klárlega komin til að vera og þótt að þeir held ekki áfram í tónlistinni, sko, þá verður þetta, þú veist, þeir geta allt eins fara að búa til sko matreislu þátt. Þannig að það er alveg 100% framtíð í Clubbed Up, sko. Ef þú ætlar að áfram að fylgja draumi þínum og draumurinn er að fara til útlanda og reyna að gera eins vel og þú getur þar, já, þá átt alveg séns eins og aðrir. Þetta er raun og veru alveg frábært líka, sko, hvernig þetta
þú veist, ef þú ert óhræddur og grípur tækifærin, hvert getur lífi leitt og vonandi hafa þér bara kjarkinn til að taka þetta eins langt og þetta leiðir það. Aðalatriði bara, gerðu það ef þið langar til þess. Þetta verður alveg gaman að sjá það því að þú veist, það verður náttúrulega bara betra ef eitthvað er og þú veist, ef þetta er byrjunin, þá getur ekki beðið eftir því sem kemur. Hæ, ég heiti Brynjar. Hæ, Brynjar. Og ég elska að fokka upp klúbnum. Fokka sem klúbu. Fokka upp klúbnum. Fokka upp klúbnum. Fokka upp klúbnum. Fokka upp klúbnum. Allir minnir að fokka upp klúbnum. Fokka upp klúbnum. Fokka upp klúbnum. Fokka upp klúbnum. Fokka sem klúbu. Fokka upp klúbnum. Allir minnir stjálfur að fokka upp klúbnum. Allir minnir stjálfur að fokka upp klúbnum. Allir minnir stjálfur að fokka upp klúbnum. Fokka upp klúnum, alla mínu stelpur skal fokka upp klúnum. Alla mínu stelpur skal fokka upp klúnum. Hæ, ég heiti Aron. Sup, bitch. Bitch. Ég fokka upp klúnum. Alla mínu stelpur skal fokka upp klúnum. Fokka sem klúpu. Fokka upp klúnum. Alla mínu stelpur skal fokka upp klúnum. Alla mínu stelpur skal fokka upp klúnum. Alla mínu stelpur skal fokka upp klúnum. Fokka upp klúnum. Fokka upp klúnum.